Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de. Aerlawq, haegar nymrcif ghawvni tiqkawv lof parya mawr jir-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma de arlawq. Haegar nymrcif nar laqkhaq caer guiqlanq daq yawq heu ngaq maeqshi nar yawjawr-awq nar aqnyir saqma maqli aqyawf laer gaq lar mae lawq arlawq. Aerkhawf ni aqyawf nar nymrcif maqjav arlawq. Aqyawf ha yawkuq iqshuiq heugar arlawq maeqbawq bawq gar ir mirnae aqyawf nymrcif laer gaq nar maqjanr pyeuf arlawq. Teumirnae nymrcif nar ngaq naeq-aer yamawr jir ngaq, ngaq-euq laer gaq aryamq arlawq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma de arlawq. Nar aqyuif nyir yawqjawr navluf arlawq, yaerdawq nymr pawnae laer gaq khartsaf ngae, cantae cantae hawr nae laf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiq ma de arlawq. Nymrcif ghawvni tersar aqjuq lof maqsiq arlawq ngar gaq lar mya laf, maqgaq lar nya laf laer lawq. Tiqpov aerkhawf nae laf yawq de aqyuif nyir deuq de. Nymrlmr siq nga. Khoerjeq lawq. Khoerjeq heugar iqnan nar, maqngaq faq-aer ciqciq laer khoerjeq lawq. Arjeq garkawv jav mawf mirnae lawq. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Haegar ngaq-euq laer gaq taef-aer maqngeur. Yawqjawr navluf laer gaq kharjanr ngae cantae cantae hawr nae laf aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiq ma arlawq. Nar jawrnan nan khawf ni lawq, jawrnan nan khawf ni tiqkawv lof jawr nae haw naeqlaf-awr nae, tersar maqgaq lar nya de, tersar maqshawr nya de, tersar laqkhaq naeqlaf de laer boqkawq naeqlaf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiq ma arlawq. Nymrcif khawf ni haegar ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr nae aryamq bif-ir nae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiq ma laer heulof-aer aerkhawf nae mawf mir-a arlawq. Nar heugar jeq lawq jeqha-aer taef maqngeur, aqgeu gar jawr nae hawnuiv deuq khawf meuq-a arlawq. Laf-anr jeuq nar khawf ni tif laer khawf bofnaeq laf yawf arlawq. Maqngeur nar khawf ni khoerjeq lawq guiqlanq bi sar caw mawf deuq jawr nar khawf ni bifnaeq laf bofnaeq laf yawf arlawq. Khoerjeq arsaq saq-aer ngae tiqkawv lof guiqlanq shar caw jeq khawf jav ma arlawq. Nar tiqdov nar hawnuiv ma ler nyir saqlaqma-awr aerkhawf ni guiqlanq bi sar caw mawf khawf ni aqjox bof maqsiq maqbof nya nya laer aer deuq khawf jawr mae arlawq. Maqbof nya nar khawf ni haeq laer lawr guiqlanq sar caw arbar ler janr taq nae tiqjeq jav mae lawq arlawq. Khoerkhawf bofnaeq laf nya taef-a arlawq. Nar teumirnae guiqlanq huiq ma arlawq. Haegar yawqjawr navluf aryamq bif-awr nae Miqyaer gaq-eu mirnae mae lawq. Miqyaer gaq-eu mirnae khawf ngeur, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae heu navmaqtser siqduq mawf ni khawf ni siqduq mawf mirnae khawf ni ngeur mae arlawq. Teumirnae guiqlanq huiq mir-a arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဘယ်နေရာကနေ ကြည့်ကြည့်ပေါ့နော်။ ဒီ live ဒီ အခု live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ ကျွန်မနဲ့အတူရှိတဲ့လူတွေကိုရော ဒီ live ပြီးတော့မှ ပြန်ကြည့်တဲ့သူတွေကိုရော ဘုရားရှင် သာ၍ ကောင်းချီးပေးပါစေလို့။ ပြီးတော့ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျွန်မ အခု နှာနည်းနည်း စည်းချင်တယ်ပေါ့နော်။ နှာနည်းနည်း စည်းချင်တယ်။ ပြီးတော့ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ရာသီဥတုကလည်း ခါတိုင်း နေမိုးရွာလိုက် နေပူလိုက်နဲ့ပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့ သားသမီးကို ကျောင်းပို့တဲ့အချိန် ကျွန်မတို့ သားသမီး ဆိုင်ကယ်နဲ့ သွားတော့လေ တစ်ပတ်ကို မိုးရွာရင်လည်း မိုးမိတယ်နော်။ မိုးမိတယ်ပေါ့ ကျွန်တော်တို့ သားသမီးလေ။ ပြီးတော့ မနေ့က ကျွန်မသမီးလေး ဟို ဘာလဲ အားကစားသွားပြိုင်တဲ့အခါမှာ ဒီ center မှာပေါ့နော် အဲကွန်းတွေဖွင့်ထားပြီးတော့ အပြင်ပြန်ထွက်လာတော့ အရမ်းပူတယ်။ အထဲမှာအေးတယ်၊ အပြင်မှာအရမ်းပူတယ်ဆို ရာသီဥတုမမျှတဲ့အခါမှာ ကျွန်မညလေ ဟို ဘာလဲ ခေါင်းတွေအုံပြီးတော့ နှာစေးချင်လို့ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီည ဒီ live အစီအစဉ်မှာရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ ကျွန်တော်တို့သားသမီးအတွက်လည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ ခါကျရင်ပေါ့နော် ဟို ဘာလဲ အခုကမိုးလင်းဆိုတော့ မိုးရွာတာတော့မဆန်းဘူးပေါ့နော်။ ဆိုင်ကယ်နဲ့ သမီးလေးကိုကျောင်းပို့တဲ့အခါကျတော့လေ မိုးရွာတဲ့အခါမှာ ဆိုင်ကယ်ကျတော့ မိုးလုံလေလုံ သိပ်မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်၊ သိပ်မရှိဘူးပေါ့၊ မိုးမိတယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျွန်တော်တို့သားသမီးအတွက် ကျွန်မအခုကားတစ်စီး ဆုတောင်းနေတယ်။ ဒီမှာ အခု live မှာကြည့်နေတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ ဆုတောင်းကူပေးပါ။ ကျွန်တော်တို့သားသမီးအတွက် ဘာလဲ ကျွန်မအခုလောဆယ် ဆရာမနီရယ် ကားဝယ်နိုင်ဖို့ ပိုက်ဆံရှိလားလို့မေးရင်တော့ ကျွန်မကားတစ်စီးဝယ်နိုင်တဲ့ ပိုက်ဆံအမောက်မရှိဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မစိတ်ချတယ်၊ ယုံကြည်တယ်ပေါ့နော်။ အချိန်တန် ဘုရားရှင် ကျွန်မတို့သားသမီးအတွက် ကားတစ်စီးပြင်ဆင်ပေးမယ်ဆိုတာ။ ကားမောင်းတတ်လားဆိုတော့လည်းလေ မောင်းတော့မောင်းတတ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ သင်ထားတယ်။ ဒါပေမဲ့ မောင်းတဲ့အခါကျတော့ နည်းနည်းပါးပါးတော့ စိတ်ထဲမှာတော့ စိုးရိမ်တဲ့စိတ်နည်းနည်းရှိတယ်ပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မ အချိန်တန် ဘုရားရှင်ပြင်ဆင်ပေးတဲ့အရာပေါ်မှာ ရဲရဲဝံ့ဝံ့နဲ့ ကျွန်မ ကားလည်းပေါ့နော် မောင်းတဲ့ခွင့် ဘုရားရှင်ပေးမယ်ဆိုတာ စိတ်ချပါတယ်။ ကျွန်မတို့သားသမီးပေါ့နော် နွေမိုးဆောင်းရာသီမရွေး ဆိုင်ကယ်နဲ့ပဲသွားတဲ့အခါကျတော့ နှာစေးတာလေ ဘယ်တော့မှ ကျွန်မဆိုလေ ရှင်းရှင်းလင်းလင်းမပျောက်ဘူး။ ခါကျရင် သက်သာခါနီးပြီဆို မိုးမိလိုက်၊ ခါကျရင် အလုပ်က အဲကွန်းခန်းထဲမှာဆို အပြင်ထွက်ရင် နေပူလိုက်နဲ့လေ။ ရာသီဥတုအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တဲ့အခါမှာ နှာစေးတာက ရှင်းရှင်းမပျောက်ဘူးဖြစ်နေတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ သတိရဆုတောင်းပေးပါ။ ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့သားသမီးအတွက် ကားတစ်စီးရအောင်လည်း ဆုတောင်းပေး။ ကျွန်မလေ ကားလည်းအကြီးကြီးလည်းလေ မတောင်းထားပါဘူး။ အကြီးကြီးလည်း ကျွန်မလေ အကြီးကြီးလည်း သိပ်မကြိုက်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့သားသမီးအတွက် ကားအသေးလေးတွေရှိရလေ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မ second hand တော့မတောင်းထားကွာ။ ဖခင်သမီး ကိုယ်တော့်သားသမီးဖြစ်နေ ကိုယ်တော့်သမီးကို ဘာလဲ original ပေါ့နော်၊ original ကားပေးမယ်ဆိုတော့ သမီးစိတ်ချတယ်လို့ ကျွန်မအဲ့လိုဆုတောင်းထားပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီညဟဲက ဒီမှာရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ ဆုတောင်းကူပေးပါ။ ကျွန်တော်တို့သားသမီးအတွက်လည်း ကားတစ်စီးရအောင်လည်း ဆုတောင်းကူညီပေး ကူပေးပါလို့ သတိရတဲ့အခါလည်းပေါ့နော် အမြဲတမ်းလို့လည်းမပြောလိုပါဘူး။ သတိရတဲ့အခါကျ ဆုတောင်းကူပေးပါ။ Aqnyir yawqha navluf arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Ngar iqnan nar lawr, caevtanq arciv nyawq mawf nya, caevtanq nyawq khoer lawr, yawqgar maqshawr lar nya. Aqjeq mirnae nar tiqjawr lafkhoer lawr, uqyaer yaer nar nganyaf maqyaf lokeu nae, ngaqbur arbof sawv gar yasheuq ha-ir mirnae, uqyaer nar yawqjawr nar uqyaer daeq lo dm mya, tiqjawr lafkhoer nyiq nan yaer nar nyiq nan smq nan yaer nar smq nan laer lawr. Nar mirnae ngaqbur kiv lavkaeq yar le saeqtaq lawr. Nar saeqtaq beu aer pan taq mae lawr lawr, aer pan taq-ar nae, oerdov nae arlawr lanr laer arlawr, uqtsar tsof lanr nae haeqgar heulof par ghae nae, mircif uqduq arciv kanser ghae caevtanq arciv par nyawq khof lar nya. Aerkhawf ni, laer aqnyir yawqha navluf guiqlanq huiqma lawr, nganyaf maqyaf ardov guiqlanq sharcaw naeqlaf de lawr, ngar nymrlo tiq mawr sar taq-iq lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer lof bifnaeq laf taef laer lawr. Teumirnae haeqgar nymrcif laer gar ngar jawr nae aqnyir yawqha navluf yawqjawr navluf laer maqaer lawr, hawr nae hawjeq khar noeq mawrlar ngae, khar noeq dovlar ngae lawr, nganyaf maqyaf ardov guiqlanq sharcaw naeqlaf de aer lawr. Teumirnae nymrcif nar dawqcar tiqbymr narhaq ler ma, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, ghaq yurgeuf gar lef-anr ma de arlawr, aqnyir deuq de. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaq-anr pyeuflarni mr-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mr naeq-awq. Aqkaqzaq kharjawr-eu maernmr taef ma. Tsawrjawr ni ngae, yaghawq yaghae-ir nya. Aqjeq tiqzanq lar mawr daefluf jawr te. Zanqkhof yaw-aer myawqboeq soer smr pyaq. Zmqzmq-aer kharjawr-eu noeqghae shaq nga. Myar-ir-awr nae jamaeq jashawr-ir ma. Manqpaq irdzeur nar, narkhanq paeq zajav taef-a. Zanrkhof yaw-aer mqmyanr boeqsoer smr pyaq. Zmqzmq-aer Miqyaer maqsiq nya-aer jawrle laf. Zanrkhof yaw-aer byaeq ya-eu Kakhof-eu jeq-anr zani guiqlanq shar-eu ma. Zanrkhof yaw-aer mqmyanr boeqsoer smr pyaq. Zmqzmq-aer Miqyaer maqsiq nya-aer jawrle laf. Zanrkhof yaw-aer nawr byaeq ya-eu Kakhof-eu jeq-anr zani guiqlanq shar-eu ma. Kakhof-eu jeq-anr zani noeqtmq mya-ir-awr, Yeqsur-anr nawr yoerle siqnaeq-eu nya. Arlawr, dawqcar-eu bymr nar, arjeq lawr, aqkaqzaq cuif gui Kali garkawv nae tafler-eu naeq mae lawr laq. Nar beu, Maqtae sanqbof deuvma 1 lafkhoer nar beu Yeqsur Kali daefle-awr nae cuif gui gaq-aer coer-eu cuif coer-eu cuif coer-eu cuif laer mae lawr. Nar aqdui aqkaq teu jir cuif gui jav nga lawr. Ngaq nmr teu nar yawkhav maqgui nya nya-eu lawr, cuif gui teu yawduir ma-aer saq nya. Nar aerkhawf ni cuif gui nya-eu deuq jawr nga lawr, cuif teu gui Kali ngae. Nar cuif teu yawduir ma-aer aqyaer huiq mae laf nar aqyaer huiq mae lawr. Nar tiqdeuq nav haiq laer maernmr caw teu jir lawr, teugar teu cuif nae laer taeq taeq le laer tiqjeq caw nya nga lawr. Teumirnae dawqcar-eu bymr khawf ni yawduir ma-aer, ngaq-anr yawduir ma-aer yale nya lawr. Arjeq kakhof jeq dzani gharduq lawr. Aqjox yaghae laer lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawf ni dawqcar-eu bymr yale taef laer noeqtmq ma arlawr. Teumirnae haiq gar nymrcif nar, ghaq yurgeuf gar lef-anr ma arlawr. Nymrcif nar, hawjeq nga lawr. Dzeurlaf jawr nar beu, Yeqsur Kali daefle garkawv nae tafler-awr nae aqdui ghaq tiqkawv lof yurgeuf maqlof lawr. Nar nymrcif nar, Yeqsur daefle-awr nae, yawbo yawsanr deuq Yeqsur jawrgar le-awr nae uqduq tanqler garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ler ma arlawr. Aqjeq nga nar, hawjeq lawr, yawbo zaqdeuq lawr, Yeqsur-anr uqduq tanqler garkawv nae Lurkaf deuvma 2 deuvyaq 8 nae 10 lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf mae lawr. Lurkaf deuvma 1 lafkhoer nar beu, hawjeq dzeurlaf ngae nar beu, hawjeq ma lawr arlawr. Yeqsur Kali daefle-awr nae Bartirsaq Yorhaq daefle garkawv ghaq yurgeuf maqlof lawr. Aqdui haq nar heugar nymrcif nar beu, Yeqsur daefle-awr, hawjeq lawr, yawbo bawrjawr tsawrhaq deuq jawrgar ir-awr nae, cafgaq jawrgaq-aer garkawv tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Mirnae haiq gar, yawbo zaq Yeqsur-anr uqduq tanqler garkawv nae tafler-awr nae, Lurkaf deuvma 2 deuvyaq 8-awr nae 10 keuvni aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf ler ma arlawr. Mirnae gar tiqkawv lof gui ma de arlawr. Yawbo zaq Yeqsur-anr uqduq tanqler-euq garkawv nae tafler-awr nae, Lurkaf deuvma 2 deuvyaq 8 nae 10 lafkhoer mawrlar-eu mae arlawr. Yeqsur daefle ngae mir Baeqlaeqhaeq meuq-eu dawqpae yawbo tsawrhaq tiqdeuq yarpeuq-anr aqyawfmaf-euq yawr-anr boluf-euq mae. Aqyawfmaf uqcif paw yawr-anr lofluf ngae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, aqyawfmaf-euq dawqpae yawfle-awr, Miqyaer-euq yawshaef aqyawfmaf-euq tiqjawq byanle-euq mirnae, aqyawfmaf guvduv duv-ir-euq mae. Gar nar arlawr, haiq gar garkawv arciv ja mawf nya. Yawbo deuq garkawv lawr. Baeqlaeqhaeq meuq-anr, Yeqsur Kali Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle ngae, arlawq, mawrner kuv-anr daefle mae lawr arlawq. Heu nar yawqha nav-euq siqnya garkawv pyeuf mae arlawq. Nar gar nymrcif nar, Yeqsur daefle ngae mir khoerngae mir lawq. Yeqsur daefle-awr nae khoerngae mir-anr, yawbo bo-aer jawrluf-eu deuq jawrgar mqtav ghae ir-awr nae ngaeqler-euq garkawv pyeuf nga arlawq. Nar heu yawbo deuq nar-awr, meuq lafkhoer maqjawr nya nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqyawfmaf lawr, hawrjeq nga. Yawbo deuq nar beu, saf ghawq maqjav baef khawf baef laf mae lawr arlawq. Arjeq yawbo deuq nar beu, saf khoer lawr. Yawduirma ghaq mirnae nar meuq lafkhoer lawr, maqbi bo nga lawr yawqha nar meuq dzer laer nar beu meuq lafnyir paw laer, arciv lafnyir paw ya ir nga lawr nar, heu ngae ya-anr aqyawfmaf lafnyir paw bo nuf ngae nar beu, tiq mawr taef maqngeur mirnae lawr, yawr tiq mawr taef maqngeur mirnae tiqdawq nar yawbo teu, aryar, ngaqyar, arpar teu kaq-anr ni bo jawr nga lawr. Nar yawbo deuq nar beu, yawsanr ghaq, yawsanr ghaq, jawrmir-anr nae gar, khoergar pov nae yawbo yawsanr ghaq aqyawfmaf tersar laer jir jav nga lawr. Nar yawr teu-aq arlawq, aqyawfmaf arpaf laer yawqnan nan laer uqshawq yawnav-aer lawr, teugar-anr nae yawqnan nan laer dovlar arpaf-eu deuq yabi jav nga. Nar, narghanr keuvlar nar, aqyawfmaf arbawr narsmr lawr, arbawr narsmr heugar bi yuf nga yawr deuq lawr. Nar, bi yuf-anr nae, yawbo ghaq nar, yawr teu yawqha zawr, yawr teu maqbi byov ir ni lawr. Yahaw saf, yahaw pi, yahaw taef nga. Nar yawr teugar lawr, yawr bafmaf teugar, khaqyaer teumaf, khaqlaq teumaf lar nae, kawv jaqlar baf jaqlar gar yayanr nga. Nar teumirnae, yawbo yawsanr ghaq heu, yawqha yawr hawpir-eu hawsav-eu teu aryaer huiq mae laf nar aryaer huiq nga. Nar aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq teu, yawbo deuq jawrgar ya tsafgaq ir laf, jeq ter ya tsafgaq ir laf laer khawf noeqpar ghae nga lawr lawr. Nar, meuq-eu lafkhoer, Yeqsur Kali Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle lawr khawfni, mqtav khaer nae ardanq baebae ir-awr nae tsafgaq ir laer aer-eu khoer-aq, bameuq lafnyir paw yawbo bo jawrluf deuq-anr tsafgaq jawrgaq ir-eu nga. Nar, heugar lawq, yawbo heu, garkawv kawv haw ngae-a lawq, Lurkaf deuvma 2 deuvyaq 8-aer nae 10 lafkhoer haw ngae, aqjeq mawrlar nga nar meuq-a lawq. Jawrduq jawryar yawduirma aryaer huiq nga. Nar, Yorsaev hawr Maqli-a lawq, Yeqsur Kali daefle-awr nae Baeqlaeqhaeq meuq jawrduq jawr aqcawq nae yaf jir-euq mirnae, mawrner kuv tiqcanr jer lar taef mae lawq lawq. Heugar yaf ir-awr nae heugar baw mae. Nar baw nar beu, Baeqlaeqhaeq meuq-anr baw nga lawq, mawrner kuv lafkhoer baw ni. Nar, heu Baeqlaeqhaeq meuq lafkhoer aqyawfmaf yawbo deuq heudeuq bo nuf ngae, mqtav ghaqkhaer lawr, aqyawfmaf jawrmir-anr japyuq laer oedov-a. Mqtav ghaqkhaer japyuq laer oedov-euq nae, aqyawfmaf lawr, maqcawq guv-ir nar maqsar ghae dur-a lawq. Aqjeq mirnae nar japyuq laer tiqpov taef-aer Yorsaev laer tanqnaeq mirnae lawq. Nar mirnae aqjeq ghae ngaq laer par gui tawf-aer ma lawq. Nar, khoerngae, mqtav ghaqkhaer aer-euq, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiqjawq dovle-awr aqyawfmaf-euq dawqpae yawfle-awr, Miqyaer-euq yawshaef aqyawfmaf-euq tiqjawq byanle-euq mirnae, aqyawfmaf guv duidui ir-eu mae laer byacaevni aertaq mae lawq. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq taef jir maqnga lawq. Aqyawfmaf tiqjawq jawr nae laer aertaq nga. Tiqjawq jawrle-awr jawrbyan le-awr nae, lawq, aqyawfmaf-euq jawrgar yawshaef taf laer tanqnaeq nga. Nar-eu gar aernaeq-eu dawq geudawq nga nar, khoerngae mqtav ghaqkhaer aer-eu taqguv. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf gharduq laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu dawq ngar nawmaf-anr cafgaq le-euq ma. Iqnan Daqbir-euq meuq-eu lafkhoer nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq daefle-euq mae. Aqyawf-aq Kali mae. Nawmaf zaqnanq-anr buloq loq-awr, mawrner khawrlawq-eu lafkhoer ciqyuq taq gar yamawr taef-a. Kali laer aer-eu-aq, tsaqtsov-awr cirlaef-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer tiq maf bafmaf purjeq-aer japyuq ni dovle-awr, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu, mq-eu khoertav jawr-eu Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Mirtsaq-eu khoertav khawf, aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur. Aqgar uqtaf khaer nae aernaeq-eu dawq arlawq. Uqtaf khaer deuq tiqpov nae japyuq laer dovle shaw nar, Yorbo deuq-anr aernaeq-euq taqguv, ardanqbae dawq pyeuf mae arlawq heu. Dzeurlaf ngae bartirsaq mrnaeq Yorhaq daefle ngae jir mqtav khaer arlawq. Seqkaqlir jawrmir oe-awr nae taqguv laer heu dawq ngaeq danqbae mae. Nar, Miqyaer uqtaf khaer Maqli jawrgar oe naeq jir ngaeqdan bae-eu dawq heudawq taqguv arlawq. Nymr, Yorbo deuq-euq jawrgar oe-awr nae, mqtav khaer deuq oe-awr nae ngaeqdan bae-eu dawq heudawq arlawq taqguv. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf guv-ir mae laer siqnya-euq mirnae, ghawqmya pov nawq ngaq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv tiqjeq yatanq puq ngae mae-aer, aqjeq pyeuflar lawr maqsiq laer noeq ngae, cawqguv ir-awr nae-aer, tiqjeq janr sharnoeq maqdov, tiqjeq ngaeq sharnoeq maqdov khawf pyeuf-ir nya mya lawq. Nar-eu mirnae, Miqyaer jeq nga nar, taqguv, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer khar pyeuflar jeq heu lawq, guv-ur nae jir jir-eu maqngeur nga. Taqguv laer Miqyaer-eu dawq heu, haeqgar nymrcif ngaeqtaq-euq taqguv laer heu dawq heudawq jir lawq, iqnan nawq-anr ngaq-anr aernaeq laf-eu dawq pyeuf nga. Taqguv de laer lawq. Nar-eu gar aqjeq paer caf nga nar, tsawrhaq dawqtawvluf gharduq arlawq, kakhof laqkhaq caer duidui lar paq ghae-eu jeq arlawq, laqkhaq caer duidui lar paq ghae dawq. Ngar nawmaf-anr cafgaq le-eu ma laer aernaeq nga uqtaf khaer. Daqbir meuq-eu lafkhoer arlawq, Kali daefle mae, Kali, kakhof ghaq daefle-eu mae. Khoer-aq Kali mae. Kali laer tsaqtsov-aer cirlaef-eu ghaq, Yeqsur Kali daefle-euq mae laer aer-eu maeqhu paw aqjeq nga nar, laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu arlawq. Iqnan haeq laer narhaq mawfnya arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Iqnan nawq-eu ghaq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-anr nawr tanqpuq ngae, laqkhaq caer-awr maqaer nya paq-aer nuima lafkhoer laqkhaq caer lar-awr nae-aer, nawr Yeqsur Kali jav tanqpuq-awr nawq-eu daefzir parlar ngae nan khoernan, nawr noeqtaq nya nar, ciqceq nae maqyaer caev nya-eu laqkhaq caer-eu jeq arlawq. Khoerngae nan, Yeqsur Kali-anr tanqpuq ngae nan arlawq. Aqjeq mirnae nar, nawq ngaq-eu daefzir lafkhoer tiqjeq ghae nae maqyaer caev nya tiqjawr-iq maqnoeq keuv haw-eu, tanqpuq le ngae tiqjawr nuima lafkhoer lawq, maqaer nya paq-aer laqkhaq caer lar-euq khoer. Noeqmawr ya lawq, ngar Yeqsur Kali nae tanqpuq ngae ngaq arkhof 21 deuq kaq-anr jawr ma arlawq, ngar yaerbof 2 khof 1 khof jawr nmr-iq. Mr ngae tanqpuq ma arlawq. Nar iqnan keuvni noeqkeuv nar, arnan nan ngar Yeqsur nae tanqpuq heu tiqjawr maqngaer ler nya arlawq. Guiqlanq huiqmya laer taf aer-eu dawq tiqjeq maqjav nya arlawq. Miqyaer gaq-awr nae kakhof naeqlaf-awr nae iqnan heu tirkeuv sheuqkeuv naeqlaf-eu, limyawq pawni Miqyaer heu navmaqtser sheuqmaeq naeqlaf mae, maeqnaeq tsovnaeq lar mae laer jan ma arlawq. Khoerngae nan laqkhaq caer khoer-aq tiqjeq nae maqaer nya nya arlawq. Maeqbymr khawf yawqyawq dovle dovle lawq, ngoer khoer khawf maqnaq le lawr lawq. Laqkhaq caer khoer-aq tiqjeq nae maqaer nya nya arlawq. Heugar Yeqsur Kali-anr tanqpuq-eu nymrcif gar ngaq nae jawr-eu aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali-anr tanqpuq-eu hawr-eu deuq arlawq, tanqpuq dzeur-eu deuq, aqjox ghae-a laer siqlar mae arlawq, siqlar mae. Nar, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali ya tanqpuq heu lawq, maqyaef maryaef maqngeur nga. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, hawr nae taqguv laer naeq-eu dawq-eu dawq khawfni, nawr ngar yawdui ma-aer guv nya mirnae Miqyaer nae aernaeq laf-eu dawq khawfni ngeur mae lawq. Ngar yawbae aer maqlawr lawq, ngaqbur ya arbof jawrnymr gar sheuq ha ir ngae, lokeu kar danqbae ngae, yawguv lof nya arlawq. 20 arciv yaeq dzaeq nar-awq guv. Nar nymr-aq nymr-aq 40 arciv yaeq dzaeq peuq lar ma. 40 dzaeq 60 teu kaq-anr kar peuq lar ma. Nar, guv guv jawr nae pyeufler-eu gar maqngeur nga laer noeq-a nya. Ardzaeq guv nar jir tiqjeq maqjanr pyeuf nga tsawrhaq arlawq, ardzaeq guv mirnae lawq. Nar, guv-eu jeq nae taqbi ghaqler laer aertaq arlawq, yaerbof lafkhoer. Nar, Miqyaer nawq ngaq-anr guv-eu nuima saflar dawv-anr naeqlaf maqngeur-a laer lawq. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq, hawq tiqjeqpaq dui ha, yawshuif shuif laer mr ngae, kuirtof ya ciqdov ngae beu, guv-eu nuima anr mya lawr lawq. Aernae guv-eu jeq khoer Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taedzae-awr nae, guv-eu jeq nae maqbi ghaqler ni, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, Miqyaer ngaq nae jawr-awr, Yeqsur Kali-anr ya tanqpuq heu-aq, guv-eu jeq-eu yurdzae nae nuima khaqduq nae ghae Miqyaer dawv-anr naeqlaf nga. Teumirnae, aqjeq garkawv tiqjeqpaq ya janr lawq ni, guv guv-aer janr meuq-eu lawq, nuima khaqduq ni. Nar ngar ngaq-eu daefzir lawq, lokeu tae kar danqbae ngae khawfni guv guv-aer kar ma arlawq nymr-aq. Aqjeq mirnae ngar nar, Tiqghaq-ir maqjawr mirnae lawr. Aermawf-eu jeq-aq, ngaqbur yaq-anr beu jawr nymr sheuq haq-ir sheuq khof laf-ir deuq, ngaq-euq gar beu lawr lawq, yawqha zaq mirnae larpi tsawrganq kumaer nawr nar, teumirnae ngaq-euq daefzir or laer haeq laer noeq-aer nya. Ngar gurgur jawr nae tiqjeq maqpyeuf ler nga laer lawr. Teumirnae guv-eu jeq Yeqsur tsawrmyanr mawf nya taedzae ma laer, heulof lawr, lokeu ha kar ngae, Yeqsur-or nawr cawba naeqlaf de. Lokeu kar gar ghawq yayanr mirnae lawr. Teumirnae nawr baoq-eu nar tsawrjawr uvkaq lanr saeq naeqlaf de laer yawqjawr nav guiqlanq sarsar ya can mae lawr. Teumirnae iqnan keuvni Miqyaer hawsav nae aqli mawq nae Miqyaer haw tiq haw pir-awr nae saeq naeqlaf mae laer jan ma lawr. Teumirnae haeqgar nymrcif haw nae aqyuif nyir deuq-awq ni aqgeu jeq guvluf maqkaq arlawq, Yeqsur tsawrmyanr-euq mawf nae taedzae-awq lawr. Guv jeq-anr ghaqler ni nawq ngaq daefzir Yeqsur cawba naeqlaf mae arlawq. Par gui tawf ghae ma de aqyuif nyir deuq arlawq. Gui tawf ghae ma de. Nar, mqtav ghaqkhaer ghofdav byovlef ghaq ngae, yawrbov deuq aer-eu, aqduimaf Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-awr, pyeuflar-euq garkawv Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aqduimaf-anr aernaeq laf-euq lof-aer haw ir kar-eu. Khoernar, aqyawfmaf yawkawr-aer Yorsaev hawr-eu Maqli zaqnanq Yeqsur mawrner khawrlanq-anr lafkhoer ciqyuq taq-eu gar yamawr-awr uqduq taq-euq mae. Arlawq, yawrbov deuq mqtav ghaqkhaer-eu lof yawfmaf jawrgar oe nae aer le nar lawq, aqyawfmaf jeq janr nga nar, ok, gurgur jawr nae jir maqpyeuf ler nga. Mqtav ghaqkhaer ghofdav le nar beu aqyawfmaf jir diq yuir yuir-aer guv-euq guv duidui-euq paq lawr lawq, mqtav ghaqkhaer deuq hawmawr ngae. Aerkhawf nae mqtav ghaqkhaer ghofdav le jeur nar aqyawfmaf jawr, aqyawfmaf aer lof-aer, aqdui ha Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-awr nae pyeuflar-eu garkawv heu le-awr nae haw ir ma. Ngar maqngeur aqyawfmaf haw ma nga nar aqyawfmaf ir-awr nae haw ir ngae tiqjawr, Yorsaev hawr Maqli lawr, zaqnanq Yeqsur-anr buloq nae lof-aer mawrner khawrlanq-anr ciqyuq taq gar aqyawfmaf yamawr mae nar, yamawr nae uqduq tanq mae. Nar aqjeq mirnae zaq tiq ghaq daefle gar teunav nar ya haw-ir uqduq yatanq laf laer narhaq dawq khawf dovlar-eu paq lawr. Taef tir nae aqbaer car pyeuf kmq taqmaqdaq lawr. Sanqpaq lawr, iqnan nawq ngaq iqbax deuq kakhof naeqle-eu sanqpaq lawr, mirtsaq khoertav daefle heu-aq, maqyaef maryaef maqngeur-a lawr. Teumirnae heugar aqyuif nyir deuq lawr, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle ha iqnan nawq ngaq gharduq mae laer heulof ghaq bimawf nya. Yeqsur Kali tanqpuq dzeur deuq nar-awq ni, yawmuiq mae lawr. Maqtanqpuq dzeur deuq jawr nar-awq ni, Yeqsur Kali-anr nuima pan-awr nae hageuf-awq laer heulof ghaq bimawf nya. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr haeq laer aermawf nya lawr. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer lawr, guv-eu jeq nae bi ghaqler laf, Yeqsur Kali nae bi ghaqler laf laer nawr ngar tsergar nae ir nga lawr lawr. Teumirnae aqyawfmaf ir-awr nae hawduq ngae tiqjawr, aqyawfmaf mqtav ghaqkhaer aer-eu lof yamawr-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui mae laer. Nar, yawrbo-eu tsawrhaq garkawv nae tafler-awr nae arciq par aermawf nya siq lawr. Saqlaq tiq-awq guiqlanq dawqmaeq ngae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr lawr, yawrbo gar Irsaqleqlav mirkhanq-anr ir jaev yawf lawr. Irsaqleqlav ไปประเทศอิสราเอล nawr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr ir nar beu, nyaerbof lafkhoer beu, yawr teu yawrbo tersar narhaq duq nya lawr, yawrbo tersar maeqnan can te-a laer lawr. Nar yawr teu aqgar nae par garmawr kaq gar yir maqhaw mawr nya nga, aqgar nae heumawr laer lawr. Aerkhawf ni tersar khoer narhaq-ar nae yawrbo yawshawr ghaq maeqnan can te nga. Nar aqyawf haiq laer-a, aqyawf guiqlanq dawqmaeq ngae lawr. Aqyawf irkeuv nar, yaerbof lafkhoer ngaq yawrdeuq ngaq tersar nar nae ngaq maeqnan can te mae laer aertaq maeq lawr lawr. Nar, yawrdeuq paqbar dir lafnyir paw teu, yawr teu deuq yawqha yawsanr tersar narhaq-awr nae can tae nga laf maqngeur, maqcan tae nga laf laer aqyawf jir siqnya mawf nya jer. Siqnya mawf mirnae saqlaq-ar ghaq jeq janr nga nar, yawrbo yawsanr ghaq jawr mir-a aqyawf tersar khoer lawr. Aqjox yagur aqjox ghae jawr-ir nga. Tiqkhaeq lawr, dawqdae Irsaqleqlav mirkhanq, Irsaqleqlav mirkhanq dawqdae-a jawr jawr-aer nar beu, tov nar nyir shawq aqyawf lar nae, aqyawf nawq nae maeq lof gur haw ma laer nga. Nar, ngeur nga laf maqngeur nga laf laer siqnya mawf mirnae lawr, yawrdeuq yawqha-euq yawsanr-eu tersar tserpav nya nga laf maqtserpav nya nga laf laer aqyawf siqduq mawf mirnae. Nar, saqlaq-ar ghaq ir ghae nar ghovshaw nar tur nae ir-awr, yawrbo yawshawr ghaq lawr. Yawnav-aer lawr, yawrdeuq pyaeqdov ghae-awr nae, yarmof khoer yawnanq ghovshaw paw ceuq gar-ar nae, yawnanq khoer lawr khoerdeuq yabi dzaq-aer nga. Narnav-anr kav nar yabi yuf kav laer lawr. Nar beu aqyawf beu, yawrbo khoer ghaq jawrgar ir nar beu, yawrbo pyaeqdov ghae nar beu, yawrbo ghaq tersar gur nga. Aermawf jeq nar, irma de laer ghawq gur-eu paq lawr lawr. Nar beu, Gar tiqkhaer gar nar naqler-awr, nymr paw nawr taqgur dae ngar gur-a. Yawdeuq ngaq maeqnan can tae lar nga laf laer lawr. Ir ma de laer aqyawf jir yawsanr ghaq gur lof gur maqjeq. Yawqbo ir nga lawr. Nar aqyawf maeqnan yaw tiq mawr-aer maqcaw tae le-a jeq. Arlawr aqyawf lawr, aqyawf nae uir laer maqjeq arlawr paqma di ngeur nga laer lawr. Yaerbof lafkhoer yawr taq yawqha-euq yawbo yawsanr-euq tersar siqnya-awr nae, yawsanr ghaq maeqnan tae taeq-eu lawr. Nar, aqyawf gur-eu maqoe nga laer mir, yawsanr ghaq nar, nawr gur-eu sher naeq nga. Nar yawsanr ghaq nae gur nya arlawr kawrtawv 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 laer yawsanr ghaq maeqnan can tae ghae-euq lawr. Nar garma laer dawrcoeni nar beu paw ir ngoq nga paw ir nae ir ma laer nar beu, tiq uqnymr paw nya ngar tiqpov gur-a siq laer paer naeq nga. Ngaq maeqnan can tae nar, heu pyawr de laer gur paq yawmaf gur-eu khoer maeqtaq jav paq lawr lawr jav jeq. Nar, heu paw ir ma de laer nar yawqtav kawrtawv kawv nar aqyawf maeqnan tiq mawr-aer maqcaw tae ni yawdawq lof yawf taq jawr mae jeq. Nar yawbo yawsanr ghaq-awr, arlawr aqyawf nae khaqkar nar yawbo yawsanr ghaq nawr gur-eu sher nymr paw-aer nar, heu paw ir ma de laer yawbo yawsanr ghaq gur nya arlawr yawbo aqyawf tersar mya nar kawrtawv kawrtawv arlawr yawr myavni tiqgar mq paw ni can tae lef-eu lawr. Garma kanr li-aer nar tiqpov lawr nar, yawbo yawsanr ghaq teu gawqyoeq baf nae can mae lawr lawr, gawqyoeq baf lavtav paw laer yawqngof ngof laer ghae-awr nae, lafov paw nar yawcae cae laer nga. Nar aqjeq nga nae-aq, gawqyoeq teu-aq, yawr tiqdeuv-a nar tsawrjeuq jeq mirnae lawr, duqkhanq-anr gar anr laq, maqngeur nar, aqkuir khaeq ler laq, maqngeur nar tiqjeqpaq ghae laq duqkhanq-anr gar nar ni, gawqyoeq lavtav paw yawqngof ngof laer ghae khoer nae gheudov nga. Maqya marya gheudov nar ni aqlaf gheu nar-awq ja, aqlaf gheu khaeq-awq ja nar-awq ni jaqghaq nae paf cuf taq-aer nae tiqghaq yabi naq nga lawr, nawr tsawrjeuq jeq mirnae mae de laer lawr. Nar, lavtav paw yawcae khoerdeuq nga nar, ganq-eu lavtav paw yawcae khoer nga nar, yawr deuq lawr, yufkhav nmq ngae khawf muiq-a, jardzaq ngae khawf muiq-a, yawbo yawsanr ghaq teu maqya yufkhav nga, aqyawf yawbo bae jawr nga, aqjeq mirnae khaqyaer deuq khaqlaq deuq lar nae khaqkhmr deuq lar-awr nae, yawdeuq-eu bafdzaq lar gar yayanr mirnae yawpir mirnae lawr. Nar khoerdeuq lar nar, ganq-eu maeqshi paw yawcae khoerdeuq nae joeq nga yawmaf laer jeq nae biq-aer nae lawr. Jeq lawr, yaw-eu kawvsaef dzaqlar-eu lavbanq lar-eu gar khoerganq nae joeq ghae nga, lof tae nga lawr. Nar, teumirnae gawqyoeq teu jir aryaer huiq nga. Nar yawr teu-aq lawr, jawrduir ma-aer sarjax yif-awr yawsanr ghaq maeqnan tersar khoer lawr, aqyawfmaf narhaq dov taq nga. Teumirnae iqnan nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer lawr, tersar teu aryaer huiq nga. Nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq tersar teu aryaer huiq nga. Ya tser pav nya nga, aqjeq tersar nya laer lawr. Nar, tiqpov nar yawqha nuima maqghaq le, yawqha nuikhanr maqghaq le mirnae, arlawr, tersar maqngeur gar ir-awr nae laeq-aer ca-aer deuq khawf jav mae-a nar jav mae lawr. Iqbax sarpyaeq-awr nae Miqyaer-euq tersar narhaq-awr nae Miqyaer maeqnan ya cantae cantae teu aryaer yawduir ma-aer huiq nga lawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, yawqha-euq yawsanr tersar siqduq taq nar, tersar aqgeu jeq lar lawr khawf ni luf laer jir maqlar nga lawr. Aer khoer navni nga. Teumirnae iqnan nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer Miqyaer tersar teu aryaer huiq nga. Arghov aqjox gaqnya nar nyir saqlaq ma laer narhaq nar beu, guiqlanq dawq narhaq gar nae khawf gaqnya mae. Nawr yaerbof gui-ar nae khawf gaqnya mae. Guiqlanq shar gar nae-awq Miqyaer tersar gaqnya mae. Hawr nae lawr, tiqghaq tirghaq laer guiqlanq saflar baw dzerdzaq nae dawq ngaeqcawq tsawrhaq bif gar nae-awq ni Miqyaer tersar oe nya mae, gaqnya mae lawr. Teumirnae yawqha sanqtov-aq nawr, yawqha yawqha Miqyaer nae cawqcawq taf teu hawni yawduir ma aryaer, aryaq yur-anr nae cawqcawq taf teu jeq yawduir ma aryaer huiq jeq pyeuf mae lawr. Maqngeur nar Miqyaer tersar deuq nawr ngaq daefzir maqtser pav nya nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif haiq laer ghaq bimawf nya. Nawq-eu daefzir arlawq nawr ngaq daefzir Miqyaer nae cawqcawq taf heu aryaer huiq-eu nae tersar heu Miqyaer tersar ngeur mir-a laf maqngeur nya laf laer tserpav heu khawfni yawduir ma aryaer huiq jeq pyeuf nga laer nymrcif heulof ghaq bimawf mir-a de arlawq. Guitawf ghae ma de arlawq, guitawf ghae ma. Ok. Teumirnae, yawr bo-eu tsawrhaq khoerdeuq mqtav ghaqkhaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu lof-aer, naqbawr yagaq-eu uqtaf, myavnuiv yamawr-awr uqduq tanq ghaq-eu nar, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer ghofler-eu mae. Garpaer-anr ghofler luf ngae, aqyawfmaf yagaq yamawr-eu garkawv deuq aqcawq-anr janaeq janaeq-aer ghofler-eu mae. Kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf yawr bo-eu deuq janaeq gar zanqler-eu mae. Maqliv-aq, garkawv khoerdeuq dawqtawvluf dzuiruiq taq-awr, aqyawf-euq nuima lafkhoer noeqtaq-euq mae. Ok gar, yawr bo-eu deuq arlawq, aqyawfmaf uqsoe aqyawfmaf lyale keuv-awr ya hawmawr ngae tiqjawr arlawq, aqyawfmaf mqtav ghaqkhaer nae aer-euq lof-aer, yagaq-eu uqtaf arlawq, myavnaeq khawfni yamawr-eu nga. Lekeuv nae hawmawr ler nga. Mawrner khawrlan-anr yanan Yeqsur ciqyuf taq gaq lawr. Nar-aq, aqyawfmaf naqbawr nae yagaq-awr myavnuiv nae yamawr keuv taef-aer maqngeur-a lawr. Aqyawfmaf ghofler-eu garpaer aqyawfmaf nae yamawr keuv-euq heu lawr. Aqyawfmaf nae yagaq yahaw mawr-eu teuq-a lawr. Garpaer-anr ghofler gar aqsur mawrlar maqkaq lawr. Ghofler gar ma lawr. Yeqsur daefle mae de, kakhof daefle mae de laer lawr, haeq heu garkawv-eu jaqjaq can-a. Kharjav ghaq tsawrhaq dawqtawvluf zanqler-awr nae, yawbeu deuq janaeq gar zanqler-awr nae-a lawr, yagaq dawqtawvluf ghawqni parlar taef laer jan ma-a lawr. Nar-aq, aqyawfmaf nae yagaq-euq lawr, aqyawfmaf nae yagaq-anr yamawr-eu teu, aqyawfmaf taef-aer maqyur taq nga yawbeu heudeuq lawr. Aqjeq nga laer nar, aqyawfmaf nae yagaq yamawr-eu lof-aer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-a lawr, aqyawfmaf of-ir-aer garpaer gar lawr, yamawr-eu aqgeu ghaq maqkaq-a lawr, aqyawfmaf janaeq janaeq-aer of-ir nga. Iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer-a lawr, nawr Yeqsur Kali-anr tanqpuq dzeur-eu nar, nawqnae ya-euq Yeqsur teu lawr ya janaeq nga. Aqgar mawrle khawf, nawr tiqjawr maqsiq nya tsawrhaq mawrle khawfni Yeqsur nawq-anr gaq mae de laer lawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq heugar aer nga lawr. Yeqsur garkawv ya janaeq nga. Yeqsur nawq-anr gaq mae de laer lawr. Ya janaeq janaeq lawr. Nawr gar mrdmq khawf muiq-a, nawq irkanr khawf muiq-a, aqgar jawr khawf muiq-a, nawqnae maqsiq tiqjawr mawf tsawrhaq khawfni-a lawr. Lomr jeq gar khawf muiq-a, lurtur jeq gar khawf muiq-a, teu Yeqsur Kali-euq garkawv teu-a lawr. Janaeq janaeq-aer yamr nga, yajanr nga. Teumirnae haeqgar nymrcif ngaq nae jawr aqyuif nyir deuq, nawr armyav ngaq-anr Yeqsur garkawv janaeq haw ma laer haeq heu bi sharnoeq mawf nya-a lawr. Teumirnae nymrcif-eu gar hawnoeq aqyuif nyir yawqha navluf Yeqsur Kali-anr yajanr nar, nawr taef-aer jeqhmq taq maqngeur, nawqnae ya-euq Yeqsur teu lawr ya janaeq nga. Aqcawq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq heu ya aer noeq naeq ya janaeq nga. Aqyuif heujeq pyeuf nga-a lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaq bif mawf mya. Yeqsur Kali nawq-anr gaq mae, ngaq-anr gaq lor nawq-anr khawf gaq mae laer Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cafgaq jawrgar deuq maqshaq dawrni-a lawr, nuima khaqduq ni Yeqsur Kali garkawv janaeq-awq laer haeqluf aqyuif nyir deuq ghaq bif mawf mya-a lawr. Khargaq-eu yawqghaq navluf daefzir lafkhoer parlar nae mrnaeq ghaq Miqyaer mae-a lawr. Aerkhawfni ya janaeq ghaq nawq ngaq gar nae-aer bi parlar ghaq Miqyaer gar nga. Tsawrhaq tiq ghaq daefzir parlar ni nawr ngar maqjanr nya-a lawr. Aerkhawfni janrnya Miqyaer tiq ghaq lanr jawr mae-a lawr. Teumirnae nawr ngar sarjax jeq lafkhoer aqjeq-anr nar aqjeq janr nga nar, Yeqsur Kali nawq-anr gaq mae, nuima paw Yeqsur Kali hageuf-awq. Nawq nuima Yeqsur Kali bijawr le-awq. Nawq iqbax noeq lafkhoer taq kamq shir-awr smq nan smq mirnae ghofdaef iqnan keuvni daefluf Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Yeqsur-aq ngaq-anr gaq-eu nawq-anr khawf gaq mae laer lawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nawr aqgar jawr khawf muiq-a. Arlawq, aryaq nymr ya khawf muiq-a. Laqkhaq caer guiqlanq dawq cafgaq jawrgar naeq-awq laer heulof-aer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif mawf mya de lawr. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer laejae nae laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cafgaq jawrgar kar-eu laer kurcawq jeq khawf ngeur ma-a lawr. Teumirnae jawrgeuf-eu jeq-aer lawr, Yeqsur Kali aqdir Miqyaer pyeuf-eu khawf, marmar ni tsawrhaq pyeufle-awr, yawqhar yawqha tsawrhaq-euq zaqzo laer kur-euq mae. Yeqsur Kali aernaeq nar Miqyaer pyeuf mae lawr. Aerkhawfni tsawrhaq lof daefle-awr, arlawq mirtsaq khoertav daefle-awr nae, tsawrhaq zaqyo laer khawfni, tsawrhaq khawfni 100% Miqyaer khawfni 100% mae laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq mae lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq heulof ghaq bif mawf mya de-aer lawr. Yeqsur Kali aqdir Miqyaer pyeuf-awr nae, aqdir kakhof naeq ghaq pyeuf mae laer lawr. Teumirnae yaerbof ardeuv gui mawf mya lawr. Iqnan nawmaf gharduq kakhof-eu ghaq daefle-eu mae. Aqyawf-aq Sanqpaq Kali mae lawr. Lurkaf deuvma 2 deuv 11 lafkhoer lof-aer taq mae. Yeqsur Kali daefle-euq ha, arlawq iqnan nawq ngaq iqbax ciqshawr naeq taef maqngeur. Nawq ngaq daefzir lafkhoer lawr bimr lanr nae Yeqsur nae sheuqmaeq gar, Yeqsur nae maeqnaeq tsovnaeq gar, aqdui ha hawtsov taq nae yawdaef daef davlef kar-eu laer heulof-aer kurcawq mawf mya de-a lawr aqyuif nyir deuq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif-aq ghaq bif mawf mya lawr. Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq jawr nar haeq gar nymrcif nuima paw nae hageuf-awq laer khawf aernaeq mawf mya. Hageuf dzeur deuq jawr nar khawfni, maeqhu paw-awr lawr, Yeqsur nae sheuqmaeq naeq gar, arlawq yawshawr saflar maeqnaeq tsovnaeq lof-aer cantae davlef-awq laer heulof-aer ghaq bif mawf mya de arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof jawr nae, laqkav gar jawr nae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae heugar nae hawnoeq aqyuif nyir deuq arlawq laer sharcav ghae naeqlaf-euq yawq arlawq. Heu yawqha heugar hawdzeur deuq khawf muiq-a, parhaw khof-ir deuq khawf muiq-a arlawq. Miqyaer guiqlanq keuvluf laer heulof-aer arsaq saq dawq ngaeq ma de arlawq. Nymrcif laqkav nar heugar saq ma arlawq. Arjeq aqkar jawr-anr parmawr joer ma arlawq. Aqyuif nyir deuq nyir shawq nar beu, aqnyir saqlaq daef lawr, aqnyir saqlaq maqaer deuq nae yamawr mae lawr arlawq. Nar laqkav ปกติ laer jav mae lawr. วันอังคาร nar yaerdawq nav shardawq ghoe jav-awr nae, วันพุธ nar-awq ni yaerdawq kawv tif-aer lawr. jav-awr วันพฤหัส Miqyaer ghoer yaqkuv jav mae arlawq. Nar วันศุกร์ khawf jav-awr nae, jawrnan ngeur nan ni haeq gar dawqpae jawr aqyuif nyir deuq arlawq. Yaerdawq khawf yurlar-awr nae guiqlanq shar taflar-awq laer khawfni kurcawq ma de arlawq. Teumirnae nymrcif haeq gar ngaq nae tiqkawv lof jawrnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma de arlawq. Haeq ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Haeq Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-eu nae tsafgaq jawrgaq le heu-aq, yawqngaeq meuq ngaq ma daefzir lafkhoer Yeqsur Kali tanqpuq-anr nae ya hageuf uqtaf, yawqha nae yadaq Yeqsur yawqha taef jeqhmq taqmr aqcawq khawfni laqkhaq caer guiqlanq dawq heu, Yeqsur nawq-anr gaq mae laer tsafgaq jawrgaq yawqha navluf bipyeuf naeqlaf siq. Haeq gar nymrcif laeqkaq hawluf aqyuif nyir yawqha tiq ghaq paq nar, Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar haeq nuima pan-anr nae Yeqsur Kali hageuf nae Miqyaer nawr gar-anr nae siq laer sharjeq pyeuf ma. Hageuf dzeur-eu deuq khawfni guiqlanq saflar paw navmaqtser artiv ghovlar-awr nae, Miqyaer-or, nawq-euq tersar narhaq duq nya-awr nae, nawq-euq tersar narhaq-awr nae, nawr nuima tsaq nuikhanr shir lof-aer yawdaef daef nyani, mrcaw nyani, Yeqsur Kali mardir daef Miqyaer pyeuf nga laer daefmaeq daefmawr ni nyani, yawqha nav daefzir nawr gar-anr naeqlaf siq. Aqgar Miqyaer-or, nymrcif laeqkaq ngar danqbae gheurcaer arsaq ngae guiqlanq jawrnae saeqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Haeq gar ngaq maqgar nae yanav-awr nae nymrcif ya yawkaq gar-awq ni, nawq baqheuq laf tsawrjaq awqkaq lanr nae yasiq laf sheuq-aer naeqlaf uqtaf, nyiqsawq nawq baetaq arnan shir par yadaef keuv-awr nae nyiqsawq tiqnan gaq mr lar aer shar ngae tmrjaq dawr-iq ciq nar dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Haeq gar nymrcif ngaq nae laeqkaq gar tiqkawv lof jawrnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma. Teumirnae aqkar jawr-anr parmawr coer ma arlawq. Sharcav naeqlaf yawq de arlawq. Nganyaf mayaf gharduq khawfni guiqlanq sharcav naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma laer paraer naeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-ir ma arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. taef-aer